Zas tě vyhodili. Jak to zas? Počítej. Cukrárna to bylo jednou, teďko ten pes jmenuje se Laurel Hardy Růžovej. To jsi vymyslela? Nevymyslela. Dali mě 2,20 a tak jsem si koupila zmrzlinu. Jahodovou a vanilkovou. Zmrzlinu, jo? A se psem. Vyhodili někdy mě? Nevyhodili. Víš proč? Protože maluju to, co mám. Tak ty maluješ to, co máš, jo? Tak se podívej. Co je ti? Cvoku. Jú! Teď mě kop! Vůbec nebyli barevný! Přísahám! Tam stáli ještě před chvílí! Ne, co to děláte? Ne, tam! Ha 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 ha
Vyhoděj tě a budeš muset malovat pokoje, viď? Mám tě ráda.